nicht. So we find the Carmine Fortune. Oh, hello, pakki täällä. Siia mainin sama vähän hello siin. Niin vik. Te joku mängitte? Mun laeva löy. Mullu. Mun näitte robot on sees. Nyt on jah. Niin. Ellu pakki aikin enää. Yks oli sen. Teillä on just nyt kaikki sama paljon elu. Sniperiga. Mulla on ei lupa. Sit las teille sille kohe. Mulla on ei lupa, mun pärästä ravinko ei. Jolla ei voi näe. Kuule lähmää. Ai. Mitä sä sille uksiaka tekit? Ylävalu neid. Nyt tämä et mõnus. Vähe. Aa, elu pakid. Elu pakid. Mulle. Sain. Oh. Tää oli veel asja, mis see on? See on see, et kuredi. Keegi suurem saab seda ellu ärkuda. Ma ei tea kuidas on. See käib. Wow, tuli üles. Tule nüüd. Päris maged. Oh, boomer. Okei, see on. Surnus. Puhas. Lähme vaatame maisesse kaekki elusi. Oi. Ain't zombi. Pain builds, kus kohas? Oho, helm. Mul lemmik automaat. Oh, veibitaks. Wow, charger, aidake mind veits. Näin. On see õige koht ikka, kuhu me lähme või? Puh, või lähme siis? Ma tean. Lähme lihtsalt. Minna saab, siis peab olema õige. Tavaliste koht, siis minna ei lase, ma arvan. Loogiline üheks. Okei, mis seal see oli? Jaa, juba tahtsin. Hunter. Hunter. Oh, siia saab maja minna. Siin on sitte auguni pild. On või? Oota. Robert tuleb või? Jah. Ma olen majas. Robert on juba siin. Robert ikka ostab õieti asjad jah. Mul on pille juba. Elu see on siin või? Jamad relvad. Ma nüüd nüüd all relvad. Töötab või? Jah. Mis laulu see või? Oi. Käib või? Jah, siit kaudu või, mis teda siin või? Ui, üle igalt poolt tuleb. Nad tuled maie sisse, akentest. Karu otsile taga! Wow! Smoker. Ule, kõps on maas. Teine on maas. Veel tuleb nüüd, jah? Võtan pille, vits. Ma meedelsin. Mõned väiksed zombid on. Oks pe- oota, maisab tagasi kui minna või? Ei saagi. Ei. Ma oks ühe pilli juurde jätnud. Jah, ma kuksin alla, kus milles sa saad. Kus? Mingi tumma. Alla äkki peab. Ei ma üsna. Sealt sa ülevalt saagu minna. Jah, seda jah. Ma arvan, et ma olen teist pool. Oh! Ma teisel pool, jah. Ja pot tule nüüd. Oh! Mul jäki! Aha! Palju elu see sul? Elu see on või? Jah. Ma just passid siin. Tüüp istus siin rahulik. Jats, ei saa minna või? Oh, siia rautsid. Arvusti. Jõu. Kurad, ma olen kinni siin. Jõu. Teepist üles siin. Tank. Tank! Oh, tank! Okei, jada. Aita mind! Ma ründan teda pead. Okei, oot... Elus vähä.
Maas olen. Sure ära neegi. Kyrra ikka. Võitu. Teid saavad wow. Siis. Okei. Okay. Shit, come on, come on, come on. Ei lubakki, kelle ei ole, nii. On küll, võtta. Ei ole ka risk. Vähe relvi sinna. Äkki see botil on. Okei, okay, siit ühine. Ei ole pakki üldse siin mappi peal ära. Ära mine ees ära, jälle saad surma. Kredi koats hakkab. Ulla! Vaadake, ma sain. Üks oli ainult. Oo, oh, hilja. Mis said? Vaata, mis ma sain. Ah, ma sain. M60 peaks olema, kui ma eksi. Oo, oh, seda ma sain. Siin maas oli. Siin saab kuule juurde. See on päris hea. Pipe bombs. Okei, okay, nad tulevad kuskil. Alt tulevad. Tule sisse, pakk. Viskasin molotovi. Viskame need, praegu saame ära kasutada. Meid. Lobe meid siin. Oh, spitter. Tapsin ära. Lobe meid siin. Ärge siia pärast loppi. No rohkem neid jäle, aitab küll. Nii, tõen, tõen. Lähme siis teisse maja. Lähme teisse maja. Okay. Elupakid just. On jah. Kellel on väga vaja? Karl. Karl Karlil on vaja. Ärge edasi, ära. Potile. Poti ei küll jäänne. Ärge edasi mingi. Potta. Wooo! Kaheks on leidnud. Ei pea, ma mets. Boomer, dead. See pärast. Mis sää see on? Charger. Reloading. Maas. Mis see bot? Uusi on maas. Bot lonkab siin nagu midagi. See on sul ka saakerilid pihtunud. Uusid on nii mõtet minu arust. Lähme ikka korralikult alla. Siin on rohkem trepp alla ei läinud. Oh! Okei, okay, zombid hakkad olema. Alkorrused. Selja tagant! Ma ei tea, ma olen tänava peal pärast. Kaarga. Tänava või? Jah. Oot, mis on alles? Jüüd pakkis. Aa, elu pakkis jüüd. Tapke ära see. Mis on alles seal seisma? Maas elud. Oh. Kus see on? Kellel elus on vaja? Vahet seal on. Pärast Robertil ja sinul kõik hullem. Oh. Jah. Aga mulle on elus vaja. Oota, tuli siia Robert. Robert. Endal on ka karmo vaja vaata seda. Oh, ma saan ka elupaki. Tulevad kohe. Anna mulle siis. Wow. Oota, ärge tükke siia. And let me heal you. Selja taga. See taga. Wow. Mine jah muidugi ette. Elu pakk. Anna botile elusi. Botile jah. Ma ei tea ta. Ei tast on kasu ka. Okei. Okay. Liigub aeg kiiremini. Ma piano. Mm-hmm. Lähme nüüd. Järgmisena kredi läheb Karlile elus. No Juk. Ei. Spipe on parem. Loogiline, et on jah. Stop shooting! Reloading. Näed uks. Oh, tapkes ära. Ah, juba sai. Kus koht uks? Sänava piit. Oh, näed, et. Ei ole midagi maal. Oh, mis? Ah, ma vaatasin, et saab seal. Arma, ta tule ette. Kuule või? Võtke nii kuule maas. Kus kohas kuulid? Guns here! Ah. Time to start some fires.
Only in the south would this pass for a museum. Okei, okay, tämä on pak. Sit saa minne. Kardera juoksee siellä. Lasen puitti satamit lentää. Wow, kelle on mingi leegi heit? Aa, meil on üksid rilla, mis põlema paned. Jaa, ma panin puid maha. Sellepärast tuligi sademeid. Oh, wow, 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 wow. Türra. Oh, Hunter. Ühest lasuks piisab täiselt. Mul sai otsa nüüd hea kuul. Wow. Ärge alla minge. Päris hea. Tulge, tulge. Kuidas veel saab mootu põleda? Ma teed saab küll siin tiimi. Wii. Witch on kuski. Wow, okei. Okay. Pipe bombid välja. Ma olen üles igada asja. Mul ei ole enää. On huvitav teile. Oh, ma ei tea, et katana, kas päris asja. See nöid on siin. Ärg üles näidakad on seal. Ikka keegi pidi lasma. Mina tahtsin lasta. Get up, get up, get up! Jaa, elusi vaja. Tal on endal eluga. Ah, okei, okay. Kus tere? Kus millest sa saame? Asjad vist. Ei, ei saa ka neist. See tagapool ei ole või? Ma olen vaatan. Ah, näe, siia redel. Redel on siin. Polo, Robert. Polo. Molotov mingi puhunud palju. No molotov. See on okse. Juh. Hunter helve. Ei lupak. Antu oh, selja taga. Keegi pole vaja ma vaatama. Mille palla peal? Oi vitsitu. Türra. Tule karm. Kohas nad tulid? Ma alles tulin mis seal. Tulid selja tagant kuskilt. Wow. Oh, ei tak. Ma arvan, see see. Safe room on samas. Kus? Aga siin vesi, kuidas me siit üle saame? Teis pool rääd. Mul pohk mõnel. See on mingi... Oi! Oota! Suur mõte. Karmo, tuu siia. Mis on? Kuule sai siit. Sul on... Sul on vaja seda. Nüüd näe, mis juhtub kohe. See juhtub. Vaata. Oh oh. Mis me siin tegema peame? Wow. Jookse lihtsalt. Hunter raid. Tapa metsal nii palju ära, kui saab saada. Või mida? Või jookseme, ma ei tea ju. Okei, okay, jada aega. Kuhu. Jooks hüüu märgi poole. Annad jooksevad ju sinna, ääre poole. Ja. Ma viskasin selle, kui et jookse sinna maha, mida kõik selle juhtu. Aa, nende... Aa, oh, fuck! Oho, nii ligidal! Kirst üles, Robert, siit ülesse. Kust? Kutka panin mööda. Vata on. Siit saab otsa minna, tulge. Okei, okay, siit lõpeb välja ära. Waaah! Oot, see paha! Tulge nüüd! Kõne! Au! Mis sa heita? Oot, tulge väljas! Bossi on bossi! Keda ta... Oooos! Oh, oi jeeb! Keda tappa? See tuleb! Bossi on abi vaja! Oh, kui kärmub maas, kärmub maas! Okei, siis ei jätka. Ah,
Vaatat surma ja saa vaan Sandrat sen reittinä. Laittakaa armoittu. Vaatte paljon elu see 21. Keep moving. Ma andsin sulle elu teid veel. Elupakiga mees jookseb. Kus kohas? Ei, jooks mina, ma ei saanud kätte. On pikali. Hunter, right? Ma taganen veid, siis äkki saad surma. Ma saan Karli ellu äratada. Karma, tee katet! Ma juba tõstan üles. Väga hea. Ai, tappa see ära, tappa ära ta. Kes on? Elu pakid. Sure juba ära. Ai, on pain build, oli tõuris. Mingi asjandus on siin. See, mis ellu ära. See on see, mis ellu äratab. Ma ei tea, mõtlen elu siin. Smoker! Oh, selle taga on. Vaata Robert siis. Ma kaatan üle. Tule üles. Oota, mul trõmul elus vaja, tehti katet ruttu. Karmo, sul pain pill anne, ma annan sul, kuidas ma annan? Kuidas sa andsid? Teise poolega, kuradi iired parem poolega. Lähme edasi, see peaks tulema. Karl, tule nüüd. Kei sa tead? Näed, safe house, tulge siin. Kõik sisse, kõik peale poti muidugi. Edas.